Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Cirebon Timur. Kali ini kita akan bahas tentang penyakit batuk biasa yang disebabkan karena tidak normalnya pencernaan atau organ tubuh, sehingga kita bisa menjadi batuk-batuk. Begitu juga dengan penyebab kuman yang masuk atau bakteri yang masuk pada organ tubuh kita, sehingga menyebabkan penyakit batuk itu akan terjadi. Oke, sahabat Lilir Putih, channel pijat dimanapun Anda berada, semoga selalu senantiasa diberikan kesehatan lahir maupun batin. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan keberkahan kita kepada semua dimanapun Anda berada. Oke, kali ini langsung saja kepada titik pertama untuk refleksi batuk biasa. Oke, titik pertama untuk penyakit batuk biasa. Yang pertama, kita harus pijat atau totok pada bagian ujung ibu jari kanan kiri ya. Ini bagian saraf yang berhubungan dengan paru-paru, sahabat. Bagian ini berhubungan kepada saraf yang menjalur kepada paru-paru. Seperti biasa, tekan dan pijat selama 2-3 menit. Terus pijat. Biasanya orang yang mengalami sakit batuk-batuk itu akan terasa nyeri di bagian titik saraf paru-paru. Sakit batuk ialah sakit yang sangat mengganggu untuk aktivitas kita, apalagi yang punya profesi penyanyi, kori, dan sebagainya yang berhubungan dengan suara. Oke, untuk titik kedua berikutnya kita akan tekan bagian antara telunjuk dan jari tengah, tepatnya titik saraf batuk itu sendiri di sini, sahabat. Ini saraf batuk. Apabila kita kena batuk-batuk, tekan saja di sini. Jangan ragu-ragu, jangan malu-malu, kita tekan selama 2-3 menit. Dan ini akan terasa nyeri apabila kita terserang sakit batuk ya. Oke, terlihat ya di sini, sahabat. Sama kanan kiri antara telunjuk jari dan jari tengah di pangkal, bagian pangkal kita ada di tengahnya, kita tekan 2-3 menit seperti biasa. Sini sama, kanan kiri sama posisinya. Oke, berikutnya yang akan kita totok yaitu bagian ketiga yang berada di bagian punggung. Dari sini kita ke bagian punggung. Nah ini posisinya sama di antara telunjuk dan jari tengah. Di sini seperti biasa kita tekan-tekan 2-3 menit. Oke, di sini sama. Dan ini titik saraf yang menuju ke bagian tenggorokan dan leher. Apabila ada keluh kesah untuk bagian tenggorokan dan leher, kita tekan saja di bagian ini ya, sahabat ya. Di antara ujung pangkal, jari telunjuk dan jari tengah. Tepatnya di sini. Kita tekan saja di sini. Oke. Selanjutnya kita akan beralih ke saraf hidung.
Saraf hidung posisi masih ada di bagian punggung tangan ya. Ada di bagian punggung tangan kiri. Yaitu di antara telunjuk dan ibu jari. Di pangkal ibu jari dan di antara titik tengah jari telunjuk ibu jari di pangkal. Kita tekan di sini. Ini bagian saraf hidung. Nah, untuk saraf hidung kita tekan bagian tangan kiri saja. Titik refleksinya untuk bagian hidung ada di punggung telapak tangan, punggung tangan ya, sebelah kiri. Titik yang kanan tidak usah, kita tekan di sini saja. Terus selama 2-3 menit. Oke, berikutnya kita akan beralih ke titik kelima, yaitu di bagian telapak kaki kiri dan kanan, yaitu tepatnya di bagian titik saraf tenggorokan. Oke, berada di antara ibu jari dan telunjuk jari kaki. Di sini ada lekukan yang menonjol pas tengah-tengah. Nah, kita ada di tengah-tengahnya antara telunjuk dan ibu jari, kita tekan di sini. Terlihat ya? Seperti biasa 2-3 menit kita tekan terus. Kanan kiri sama. Oke. Kanan kiri sama, kita ambil sampel satu telapak kaki saja. Sama kanan kiri. Di sini sama posisinya. Ini. Oke, berikutnya kita akan berpindah kepada titik kerongkongan yang berada di sebelah sini. Tepatnya di antara perbatasan kulit putih dan hitam telapak kaki ya. Di sini ada tanda putih dan hitam. Nah, kita ambil di sini di titik tengahnya. Di bawah bagian lekukan ini kaki ya. Ini ada yang menonjol, kita di bawahnya. Di sini. Posisi tekanan bukan di hitam, di garis hitam, tapi di bagian yang putihnya telapak kaki dilekukan ini, di sini di samping. Ini saraf yang menuju ke kerongkongan. Sama ya, kita tekan untuk saraf kerongkongan kanan kiri sama. Nah, saraf-saraf ini yang kita tekan untuk penyakit batuk biasa akan terasa nyeri atau panas ya. Sakit kalau kita memang terkena penyakit batuk biasa. Seperti biasa tekan 2-3 menit. Oke, berikutnya kita akan pindah ke bagian paru-paru yang ada di telapak kaki. Tadi paru-paru yang pertama ada di ujung ibu jari, sekarang yang ada di bagian telapak kaki, titik paru-parunya ya. Titik paru-parunya yaitu di titik tengah, titik jari tengah. Tadi di sini kita sejajar posisinya. Namun di bagian jari tengah, lurus jari tengah, antara jari tengah dan telunjuk. Di sini ada sela-sela. Nah, tepatnya di sini kita tekan. Ini untuk titik paru-paru. Di jari tengah ya, bagian lurus jari tengah.
Sini. Nanti kalau kita tekan, kita raba, ini akan terasa. Titik saraf yang sakit itu akan terasa. Oke. Tepatnya di sini. Nah, ini titik paru-paru, sama kita tekan di antara telapak kaki kiri dan kanan, sama persis di sini posisinya. Seperti biasa kita tekan 2-3 menit. Oke, berikutnya kita ke bagian titik ke-8. Titik ke-8 ada di bagian telapak kaki. Kita turun di antara, turun sekitar 3 jari ya, dari titik ini ke sini. Nah, di sini di posisi tengah-tengah. Seperti biasa kita tekan selama 2-3 menit. Ini titik yang ke-8. Titik yang ke-8. Satu pasang kanan kiri hitungannya 1. Nah, ini titik yang ke-8. Sama kanan kiri. Titik ke-8 kanan kiri. Seperti biasa kita tekan-tekan. 2-3 menit. Oke. Terus sama kaki kanan pun sama. Terus raba, kalau bisa, kalau belum terasa kita rangsang dengan putaran-putaran tekanan-tekanan. Nanti titiknya baru kita tekan biar terasa. Setelah titik yang ke-8, kita akan berpindah di di punggung kaki kiri saja ya. Tepatnya di bagian lipatan mata kaki di depan sini. Nah, bagian ini dalam. Di sini ada cekongan 2, 1, 2. Sini. Nah, yang kita tekan di bagian ini. Oke. Di bagian ini. Nah, ini kelenjar getah bening. Seperti biasa kita tekan-tekan selama 2-3 menit. Dan untuk yang ke-9 hanya ada di kaki sebelah kiri ya sahabat ya. Oke, kita tekan selama 2-3 menit. Terus setelah di kaki kiri, kita akan pindah di di punggung kaki kanan ya. Ada di sini. Ini titik yang ke-10. Oke, berikutnya kita berpindah di kaki sebelah kiri lagi. Ada di sini. Kita tekan 2-3 menit seperti biasa, kita tekan terus. Nah, berikutnya kita berpindah di bagian punggung kaki sebelah kanan, hanya sebelah kanan ya. Tepatnya di sini. Dan ini titik terakhir untuk sakit batuk biasa. Mudah-mudahan tips ini bermanfaat buat sedulur semuanya. Salam dari Cirebon Timur. Jangan lupa like, komen, serta subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.